Lefu a le twaileng ebile lefu lona le kokoti mme lefu lona le hlaela mang kapa mang. Ai ka ona ne re pataneng banna, re pataneng re tshetsaneng hobane hosane ko wena. Lefu lona le lebe hampe, ha le kokoti, ha le go jwang, ha le go clever ho feta ba bang, ha le go tona le tjhelete, ha le kena le a kena. Mme mo kgonang ho tshetsa ne re tshetsaneng hobane motho ha ipate, o patwa ke setjhaba. Na re ba bona dizone tse itseng motho ha tsamaya mesebetsi ya batho, o tla ja kgomo le moo. Na lo ba bona dizone tse ding gore o tsejwe batho ba mo bona ba tsamaya mesebetsi. O tla bona mohlang o nang le bothata hore ho bohlokwa jwang ho tsamaya mesebetsi ya batho. O tla hohla kgomo le moo ntate. Ba o qala ha e fihla la bohlano bontate bana ba tsamayang ka thipa banana be re ba tsebang gore ha o batla motho a diang kgomo ntate mammankeng e qala ka bona ba ga re dikene bao ba moo ha ba tsamaya mesebetsi ya batho. Lefu lona le sele hampe boss lona.